la wasenquba yethemba local municipality dolophu eyaziwa njengekaladokhwe. Sijonge kwezinye ke zecase malunga ke kulo mcimbi ke ukubulawa kwabantu ke kwepolisi ekulindeleke into yoba zibe ke ziyaqhuba. Sijoyinwa ke enxebeni kuye ke uchairperson wamadoda elali uAndile Kamlanjeni. Sasicacisela banzi ngaba ityala esijonge kulo namhlanje leliphi na. Chairman, sikubulise tata enkqubeni, sikunike lithuba uzibulisele kumphulaphula weVukani FM ngale mina namhlanje. Manibulise kuwe mfana ukuthi naphulaphuli bevukani enkosi bakho umsakazi. Sixolise tata ngokuba late besisasokoliswa nje kucima kweradio. Nje ndiyaqonda ke sijonge kwelinye ke ityala nalapho ke nihlaba ikhwelo kubahlali basekaladokhwe into yoba badibane namhlanje xa nisingise kwiinkundla zamatyala. Mhlawumbi ke before sibe ke sichaphazela ityala lanamhlanje sike sasibona ke nesankxwe ngakumbi ke tshe kumakhasi onxibelelwano apho ke ingathi ke kuthe kwaphuma ke omnye ke wabamangalelwa malunga ke kulo mcimbi wokubulawa kwabantu kwe-policies ngebheyile. Ungakusicacisele kwenzeke ntoni sele sibona nje isankxwe kumakhasi onxibelelwano? Masibulise kwakhona kuwe msasazi. Into eyenzekayo msasazi isisazi sonke ukuthi namhlanje umrhanelwa uyavela ezinkundleni zamatyala, kodwa kwenzeke isimanga msasazi. Ixaso sohlukene apha ecourt amanjwa lapha ekaladokhwe kwenziwe i-agent application bail e-high court, wayifumana ke bail Saturday, waphuma ke omnye umama uChristmas sasazwa. So loo nto yenze iswankxwe kubantu ingathi yenzeke ngendlela engaqondakaliyo. Yiyo loo nto sithi abantu mabalinde umthetho udlala indima yawo msasazi. Ngokokujonga nje kwezi cases sele zisondele kuni malunga ke nokubulawa kwabantu kulo mcimbi wepolisi, sijonge kumatyala amangapho okanye kwiicase ezingaphi sele zisondele kuni nenizaziyo malunga ke ne-information nenivayo kubantu bomthetho? Kwangoku msasazi kusembini iicase ezisezinkundleni zamatyala. Zininzi kakhulu ezisezize ngaphambili emapoliseni kwakunye nee-families ezithathela zirifera to emapoliseni. Ingakumbi ke msasazi xa siphuma namhlanje iinkundla zamatyala, xa abahlali babekhaya eJuyini msasazi saye sadibana nogeneral we-district uAdolf, ahlala eboardroom epolice station. Abantu bachaza indima zamatyala wabo nokuthi iicase zabo azide ziqhubeke ziye phambili. Siyaqonda ke namhlanje msasazi kuzophendulwa loo nto. Sizathi xa siphuma kwiinkundla zamatyala sibacela sibabongoza abantu bonke msasazi bazofumana impendulo ngokwamatyala abo, ngoba sibiziwe kwapha epolice station msasazi ukuthi abantu bazokuxelela ukuthi kumanqaku ndawoni na ngeecases zabantu babo ababuyele kabuhlungu msasazi. So ndithetha ukuthi msasazi abantu siyabacela, ebesicelile okokuba ngabana masibancede, sizamile okusemandleni ethu msasazi, sisebenzisana kunye namapolisa. Wonke umcimbi uhamba kakuhle msasazi. Namhlanje ke siyavuya xa besinedingo demands into yoba ngabana xa sikhala singabahlali sifake nee-petitions emapoliseni satyele ukhwelo lethu. Namhlanje kuyophendulwa loo nto ke msasazi. So siyabacela abantu baze msasazi ematshini, xa kusuka ematshini kuyiwe epolice station bayozivela abantu msasazi, bangahambi bebuza ebantwini okanye behambe besifa uliva msasazi. Ndiyaqonda ke sele noko lilide ixesha ziqhuba imatsh kwaye ke nimane nesiya kwiinkundla zamatyala. Ingaba linefuthe elingakanani elikhwelo niliqhubayo ningamadoda elali xa sijonga ke kula matyala akumila kunje? Sisele singena ke nakwityala lanamhlanje, xa lizawube nidibana namhlanje limiphi eli tyala ukunikeza nje umphulaphula omfanekiso engqondweni omameleyo ekhaya? Msasazi, okokuqala ezi ntshukumo msasazi zezimatshi ziyawenza umahluko. Sizawukhumbula msasazi njengamadoda elali ityala esaseliphakamileyo leli likasithi uPepe kwakunye noVuyokazi apho kwafuna ubulawa khona abantwana bamadoda elali. Msasazi kwenzeka isimanga ngelinye ixesha ujustice xa esenza izinto siye siluze msasazi ukuthi hawu ujustice uyasifeyila, kodwa msasazi the time kwaku-aplayelwa ibheyile kokugqibela kwaye kwanyanzeleka into yoba makutolikwe ezi ngoma ziculwayo ngaphandle
kuchaze okokuba why abantu baninzi kangaka, abantu bade bazincame ezimvuleni bazikhuphe emsasazi. Loo nto umsasazi yenza okokuba umantyi xa ethetha esithi uyayichitha ibheyile emsasazi, esithi uyacinga okokuqala akafuni kwilokishi yaseKruger kwenzeka izidubedube emsasazi and abantu baphelelwe lithemba kujustice. Wasinika isiqinisekiso okwenza njalo umsasazi. Ndithetha ukuthi if ever umsasazi abantu bengaphakamanga baye kwezi matshi umsasazi, ibebeyayidala beyifumene ibheyile. Noko umsasazi naxa sithethana namapolisa bathi indlela into ezenzeka ngayo akafani njengaqala umsasazi, izinga lehlile, ofuthi asincomisi ufuna umsasazi kungabi senzeka nenye umsasazi. Ndithetha ukuthi umsasazi umuntu ovelayo namhlanje uSisibhebs noVukazi bayavela, kwakunye nomama uChristmas nobhuti Thomas bayavela namhlanje. Esasifakile kwi-petition yethu ecourt okokuba ngabana siyacela ezi cases maziconsolidate kungayiwa ngomvulo kuphinde kuye ngoLwesithathu. Kwenzeke loo nto umsasazi sithi ukuthi siyancedisa kakhulu umsasazi, ziyalifaka uxinzelelo nakoomantyi umsasazi kwizigqibo abalithathayo. Abantu umsasazi mabeze ngobuninzi babo, sisithi no bail umsasazi. Nkosi kakhulu Chair. Ukujonga nje inkcukacha nidibana ngabani ixesha namhlanje ukusingisa ke kwiinkundla zamatyala? Ixesha esidibana ngalo msasazi wam kuyaziwa sidibana kwaTachillies ngo-8 apho sizawufumana i-briefing emveni koko ebekumngcelele uya ezinkundleni zamatyala. Siyacela bonke abahlali baphume ngobuninzi babo uyokuthi no bail kubarhalelwa. Enkosi msebenzi wam. Nkosi kakhulu Chair. Tata masibulele ngexesha othe wabike usipha lona. Sawujonga ke ndiyaqonda ke noko ngezinye zezinto enithe gqolo ukuzenza kucommunicator ke kumakhasi onxibelelwano ukwazisa abantu into yokuba ingaba nihambe kanjani. Nathi ke sawuthi gqolo ukumane nisinilandela sijonge into yoba ke mhlawumbi ke abaniqhuba njani na. Enkosi msebenzi. Kuye ke lowo ke mphulaphuli uAndile Kamlanjeni uchairperson kumadoda elali kumhlaba waseKaladokho. Lelinye letyala ke lingundaba mlonyeni kulaa mhlaba ke eli baya kulo ke namhlanje. Sawuva ke iziphumo zalo lumsi kwimizuzu nje emibini kubethe phaa ke intsimbi ka-8 o'clock. Right, sibulele kakhulu ke pha kuDubs besijilo ke uthi kusheke nje imizuzu emibini phambi kokuba kube kanti ke kubetha pha intsimbi ka